Proyecto Convivencia Ciudadana ANR 2008-2058, 50 años de programa de gobierno, lista 777, omog̃uahẽ hína maitei añuã ha pojopy maymavéva karai, kuñakarai, mitãkuéra mimi ha mitãrusu ñane retãpe, Paraguái vare'a'ỹre, 100 días-pe, upéva ore la ore propósito tuichave jarekóva hína ha upéi katu Paraguay en paz, con esperanza y amor. Ayvu marane'ỹ. Reikuaaukasérõ ne remiandu térã remba'eporandusérõ ayvu marane'ỹme, ore renói, mokõi mokõi pokõi mokõi mbohapy irundy.